Nyob zoo tav su yom, nyob zoo sawv daws tav su. Ces hnub no ces muaj ntsis los los nag thiab tab sis mas nws kuj tshav ntuj thiab ces ib sij los nag ib sij tshav ntuj lawm. Ces tsuas nej pom no ces yog hav zoov zoo nkauj heev na, me kab noog quaj zom zaws xwb yom. Yog tias koj nyob pem roob ces yeej laj siab heev tiag. Peb saib, hav zoov xwb, tab sis kuj kaj siab kawg thiab yom. Ces hnub no ces yog tias kuv muaj me ntsis khoom no ces kuv yuav mus lawm, tsa kuv lub tsheb no mus lawm, deb deb mus muab thiaj li muaj laib yom. Ces peb sawv daws ho nrog kuv ua ke. Ces pem no tias yog koj muaj ib qho dab tsi koj yuav mus yuav thiab koj yuav mus, koj xav tau los sis leej twg xav khoom rau koj no ces koj yuav mus puag nram kev loj, koj thiaj li yuav muab tau thiab koj li yuav yuav tau txhua yam koj xav yuav yom. Rau qhov pem roob tsis muaj txhua yam txaus nkaus no ces yog yuav mus deb deb thiab. Peb xuas tus yawm ces qhov no yog kuv tuaj txog ntawm lub roob no yog zoo nkauj heev. Puas tab ntawd nyuam qhuav los nag tag tiam sis mas ib zaug no ces nws ho tshav kub kub lawm ces zoo nkauj heev, peb saib ib ncig no. No yog pem toj siab, pem toj roob hauv pes zoo nkauj heev thiab. Tej no na. Koj muaj dab tsi los tais? Nim no peb saib tau toj roob hauv pes. Wow, it's a beautiful place. Ces peb saib tau ces tej no yog hauv zos Hmoob tiag, ib ncig no ces zos Hmoob xwb na. Zoo nkauj heev thiab. Tab sis mas lub caij no yog lub caij los los nag ces ib sij los nag ib sij tshav ntuj na. Tej zaum tib pliag yus pom los nag tab sis mas ib pliag pem ho tshav ntuj lawm thiab. Ok.